Адыгэ усыгъэм и тхыдэм илъэс мин зыбжанэ зи ныбжь нарт пшыналъэхэм я деж къыщыщӏедзэ. Лӏэщӏыгъуэ ӏэджэкӏэ къэгъуэгурыкӏуащ ар ӏуэрыӏуатэм и хабзэрэ щапхъэкӏэ псыхьауэ. Адыгэхэм я акъылым къилэжьащ дуней псом щыцӏэрыӏуэ нарт пшыналъэхэр, уэрэдыжьхэр, усэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Тхыбзэ литературэм къызэщӏекъуэ лъэпкъым ижь-ижьыж лъандэрэ къыдэгъуэгурыкӏуэ художественнэ ӏэмэпсымэхэр, арыншамэ, абы и япэ лъэбакъуэр хуэчынукъым. Ар щынэрылъагъущ Пащӏэ Бэчмырзэ и творчествэм. Фӏэхъус гуапэкӏэ псоми зыфхузогъазэ, нобэрей нэтыныр гъэпсауэ щытынущ Пащӏэ Бэчмырзэ и псалъэ пэжхэмкӏэ, лъэпкъым къыдекӏуэкӏ пшыналъэхэмкӏэ. Адыгэ къафэ, пасэрей къафэ, къихьэм утыкум ди къафэр гур вагъуэ быным хуошасэ, псэр мэхъу пшынэбзэм и щӏасэ. Къафэ, къафэ, адыгэ къафэ, къамыл макъамэр. Пащӏэ Бэчмырзэ и ӏущыгъэхэм щыщщ. Уи дзыхь къилъыхъуу дзэлыфэ зытӏым и псалъэр бащэу уэ къыпхуэгуапэм, уэ дзыхь хуэпщӏыным ар къыщӏохъуэпсыр. Уи псэм и гъуэгум дыгъущи кърокӏуэ, къыбдэгушыӏэу, шэч уимыгъэщӏу, уи гъащӏэ тӏэкӏур зыӏэщӏилъхьэнщ. Гъуэгу бгъэкӏэщӏыну уигу илъмэ, лъэр зытеувэм гу лъытэ, шур зыгъэгувэр выгу гъусэщ, лъэсыр зыгъакӏуэр хъыбарщ. Уэрэд щаускӏэ нэсу пкърыгъэплъ, пшыналъэр бгъунлъэм лъэпкъыр мэукӏытэ. Дахэм зэреплъыр нэщхъыфӏэущ, быным фӏэнэрейм унэр ӏейм хуешэ. Шыфӏым тетӏысхьэр хуэбгъэрыкъщ, дохутыр щышынэр щхьэхынэрщ. Напщӏэ гъэгуфӏэр уи фӏэщ умыщӏ, фэрыщӏ нэпс щэӏухэм уахуемыплъэкӏ. Гъащӏэ уиӏэхукӏэ пэжым тетыф, уи фӏыр цӏыху лъэпкъым егъэкӏ. Дыщэм а уи щхьэр хумыгъэлъахъшэ, ар дыщэ минхэм я нэхъ лъапӏэщ. Пщыгъэ беягъэм хуэдзыхэу щӏыбкӏэ лъэбакъуи умыч. ӏэгъуапэм пэжыр щыбгъэпщкӏуэ бий бзаджэм жиӏэр умыщӏэ. Гъащӏэм ебламэ лӏыхъужьхэм я цӏэр уэрэдым хэнакӏэт. Андемыркъануэ ди хахуэр Беслъэну пцӏапцӏэмкӏэ дэӏуакъым. Лъэпщ джатэ жану хуищӏари пэжым хуэмыбзэу щытакъым. Хэкум емыкӏур къылъысмэ, псэр умылъытэу къыщыж, бийм ущышынэу упщылӏмэ, лӏэныгъэр къащти нэхъ лъапӏэщ. Лӏыгъэр, щӏэныгъэр насыпым и благъэ дыдэу ӏуэхуитӏщ, дэнэкӏэ гъази, зэманыр хуитыгъэ щӏэкъумкӏэ гурыхьщ. Уэ зыгъэлъапӏи уи махуэр дэгъуэу, нэщхъыфӏэу плъагъунщ, уэ зыгъэпуди зэманыр пуду нэщхъейуэ плъытэнщ. Умылэжьахэр пӏуэтэжмэ, уи жагъуэ псалъэ къуадзынщ, ӏуэху лъэпкъ хуимыӏэу псэлъаехэр е гугъуехь хьэлъэхэр бгъуэтынщ. Цӏыхум хуэлэжьыр и гуащӏэщ. Уи щхьэр здэмыкӏуэм умыхь. Бэлыхь уимыӏэр къэпхьыжмэ, хэт мысэ пщӏыну уи гугъэр? Бзэм имылэжьыр пкъым ишэчынкъым. Зыщӏэжи тыншу бгъэщӏэнщ. Щхьэщытхъур дыгъум и кӏэжщ. Мыдыгъу дыгъуфэщи пудыжьщ. Щӏалэри жьыри щӏэнакӏэу и кӏэм ауануэ мэлӏэж.